Haga ando misiko, Prabhu Yesu Masiye nogon nutum re ape man koñ ela dara pe tana. Ando ape lele tana pe Kishore Bible Messenger. Endo mar elabu tisinge Bible wachan ke añ ape talare chi ape samanang re añ hatingeñ sanang tana. Endo mar video ke ka skip kiate chi ka parom kiate abu tundu sante bu ayumeka ando bu leleka. Sartege haga ando misiko, tisinge jo bishoy tana, ena abu manav jati ko lagid, abu ho ko lagid, esu important gonongan jagar chi sandes ape samanangeñ hatinge tana. Ando tisinge bishoy hobao tana, nen sandes ria duku ria udu. Sartege haga ando misiko, abu manwa jiwan re esu pure duku ko hujue. Abu ena duku ko ria udu rebu taine, chi chinta rebu taine, chi añ nen duku ete chilikeñ paroma, añ nen duku ete okoy harduñe, okoy añe dengaña. Abu e mon re esu parkar ria, rokom ria sawal chi kono paidana, upenena. Haga ando misiko, abu jetan ho kota abu apna samasya bu kajile redo hoba dayo eni ka atom daye. Mendo abu jetna Masi Yesu rebu biswas tana, ando abu neya bu adana chi Prabhu Yesu Masi aña dukuy atom daye. Sartege Prabhu Yesu Masi ne ote disum re hujuine ho jati ko, manawa jati koa duku atom lagid, manwa ko banchaw lagid, papoete hardu ko lagid, ando hasu dukuete hardu ko lagid. Abu jo naa duku bu satinge tana, naa gapa abu chiliken chiliken duku re mena bue, ena do eta ko do kako chirgel daye, mendo ena apan tage apan ge bu chirgel daye. Ena mente apna duku ke okoyeng kajiye chi ini hardunye? Sartege Prabhu Yesu Masi nean sandes ayum ten lote aben lo jagar tana. Nia anya wachan do ka, anya kaji do ka, Bible ria wachan jo Parmeswara kaji tene. Pavitra Atma parchirwa any okonae kaji udubeny tana, chi anya horate jagar tana, ena ape samanang re any kaji udube tana. Haga ando misi ko, na gapa ria uru abu china eny jomia, na any china eny chikeya, okonany senoa, jadi duku re mena abue, na nen dukuete okoy hardunye, okoy karjaete anye ranya, anya karja okoy chukaya, okoy halea, loan okoy halea, esu pure ria duku ko abue jiwan re namo tana. En duku ke okoy bu kajir do, abu laroa. Sartege haga ando misiko, abu hoko na gapa rea ko uduwe ando senoyan tea ko imin kako uduwe, imin kako chinte. Abu hoko babis rea, ayar pa rea ko uduwe. Chi na ne ote disum re minaña, añ esupure taka ko nala lete, biti ko, sati ko, rike undi keate, añ bugin owa reñ taine, bugin owa añ baiye, aña hon ko baniye teñ padhaw like koa, aña hon ko ayar pa baniye te ko badhaw ka. Yesu pure udu ko, chinte ko, abue jiwan re tayua. Endo nen duku rea kaji ko abu mar Prabhu Yesu Masi bu udubaike, kaji eika abu Bible re bu leler do, esu pure hoko jo duku te ko taikina, duku re ko taikina. Ya, abu bu leler do, Matti 28 porbo re, sorry, Matti 8 porbo re, enta kodi bisay re bu lelea, kodi men redo, chamana ko chi jang ko galawa, ena kod hasu, kod rog, iniye bisay re bu nel daiye, ini chimin dine te kod re taikina, chimin dukui sating taikina. Enta abu bu nel daiye andha bisay re, Yahunna 9 porbo re, ando ini chimin dine te andha taikina, ya hudinge te hoba daiyoa, ya to ja chuile tege. Enete bonga sarube kene ko, enko hardu ked koa, rapudeken hirde, chi surud papi kui hon ke maap kiye. Iniye duku bu lel daiye. Ando hasu teni patrasa'a sasur buri. Iniye bise bu lel daiye. Ando jole ka mara chi lakwa kana bise re bu lel daiye. Koe tani Bartimaiye bise re bu lel daiye, Markus 10 porbo re. Abu neya bise ko bu lele redo Yesu ge jilingoa. Mendo nen kowa jo duku ko sahatinge keda, do chilike bunugi ko nam keda, nekowa bise re añ alag te video ñ baiye, ena bu tangiñ ke. Ando naa jo añiñ ape samnang reñ kaji sanang tana chi sartege Prabhu Yesu Masi naa gapa agar jodi abu bu duku re mena bue, ya kodoa kana bu, ya jala kana bu, bonga sarube kana, ya apna jo surud mena ena rapude kana, eta kowa hile ninde te, ya badnami te, enredo ya to abu china chike hobawa, ente lakwa kana, lakwa hasu re mena bue, ya abu majburi te bu koe tana, Bartimai ye jiwan te bu eto daiye. Endo neleka jiwan bu bitae tan redo, Prabhu Yesu Masi kaji tene, Pahla Patras 5 porbo 7 pad re wakya re enta olakana, apeya soben duku riya udu ko ini re hurenge pe, chie chi ini ape nange udu tene. Sartege haga ando misi ko, Parmeswar abui dhyan bu tene, abui nel horo bu tene, apna soben duku riya udu. chilike chi añ chetan pa ayar teñ pađaw keda chiñ kaji keda. En uđu ko okoy re abu jime lagatiñe? Prabu Yesu Masi te kaji udube toba. Hurenge̱ pe menredo kaji udube teya. Ena reya matlab do. Endo chilike bu kaji udubiye? Abu Parmeswar ke hari guari tenlo, pratna tanlo. Pratna reya matlab ba tana japagar, Parmeswar lo japagar. Iya. Enredo mar abu jachmin ge bu uđu re mena bue. Imin aloka bu uđun, china chi Parmeswar abu lagid uđu tane. Chi ni agare lakoa kana, endo ni chikon chilike te bugioa. Agar ni bonga sarube keye, endo chilike te ni oli te hobaoa. Agar jadi hasu tene kati kiyo tana, endo ena reya horao Parmeswar tare mena, ena mente abu aya bunugi lagid, aya hardu lagid abu bu tangi ke, abu pratna re bu tayu. Parmeswara istuti hobaoka, ena mente jetan kaji re alepe uđue. Mente Pilipi 4 porbo ena reya, chimin, entare olakana bul pađaw daye, kañ chirgele tana. Entare olakana jetan kaji re alope uđue, mendo soben kaji kore johar torsa binti ar duhai tenlo ape asi tene Parmeswar udubai pe. Sartege, jan kaji reyo, abu Parmeswar ke udubu lagatinge. Johari tenlo, hari guari tenlo, binti tenlo, abu apna samasya ke, duku ke Parmeswar udubaitiya, abu jobu asiye ena Parmeswar ke bu udubaike. Parmeswara istuti ando main hobaoka. Enate ando mitte kajitne Filipi 4 rea 7 re, enta arge en wachano olakanañ arteñ padao ke tiao. Parmeswar Jisu ku en soben seyate maranga, ena apea mon ar apea uru ko Krist Yisu re horoetana. Parmeswara istuti main hobaoka, sartege abu jetna bi an bu asitene, bu pratna etana, jagar tana bu Parmeswar taete. Ena ko Masi Yesu re bugi likate riketana. Haga ando misiko, endo abu oe chede cheporob koa udaharan dubu ayumed geya. Matti 6 adhyay 6 porbo 25 te 34 sante abu oe koa udaharan bu namdaiye, mar endo en wachan ke bu padao nam leya, añ ota keya tana, Matti 6 porbo, añ tare Munda Bible mina, ena tegeñ padao udube peya, Munda ando Ho joka eta eta noge bhasa mina, enate jan sabde kore enpa terpa kajioa, enredo ena ko aloka bu dhyan bu somjaon ka, añ ena somjao pe teya añ kosise. Endo mar abu ota ke abu Matti 6वाँ अध्याय 25 te 34 en wachan ke bu lel kewa. Entare olakana. Are joka. Matti Chattopadhyay. Matti 6 adhyay rea 25. Entare olakana, ena lagid te, munde tegeny padaw keya. Ena nagente any kajiye pe tana, chikne bu joma, ondo chikne bu nuye mente apeya ji nagente, ondo chikne bu tusinge mente apeya hormo nagente alope uduwe. Chie jomiya ete ji ondo jila ete hormo ka maranga? Sirmeren chene ko nel kope, inku kako hertan, ondo kako irten, ondo potom oa kore kako hunditen reo, apeya sirmeren Apu inkui asul ko tana. Chie ape inkui te kape maranga? Ondo ape koete okoe aya udu te aya ji do mid muke posa daiye? Ondo ape lije nagente chiken mente pe udu tene? Ote rea chukudu ba ko nel bae pe. Ena ko chilike hara tana, ena kako kami tene, kako tukui tena. Mendo any kajiye pe tana, Sulimano aya soben manarang re ena koete mid leka singerakan kae taikina. Ente Parmeswar tising mena ondo gapa chule re harbo tan tasad nelekae singere redo, e huding biswas tan ko, chie ini niyai te jatka ape kae uyupiya? Ena nagente chikne bu joma, chae chikne bu nuye, chae chikne bu uyuwe mente alope uduwe. Sangsar ho ko do sobena ko namba tana, apeya sirmeren Apu do ne sobena ape lagatinge enae ituen tene. Mendo apege sidete iniye raje ondo iniye dharam nambaepe, ente ne sobenape nameya. Ena nagente gapa nang alope uduwe, gapa do aya nang aege uduye. Mimid huleng reya duku mimid huleng natin ge usetiye. Parmeswara dhanwad ando mahima waka. Nen vachan padhaw jan re Parmeswar ape somjaw re denga peka. Parmeswara ando main hobaoka mar endo tundu vachan mendo padhaw keteny chabaya. Okona ko kape somjawa, kape bujhewa, enredo comment box re ape type kiyate kaji udubeny pe, ena kaji reya any apeya udu ko bichar ko kaji ure pe reya any pe eny nameka. Parmeswar ete prarthana pe. Matti 11 adhyay 28 re olakana, e soben laga kan ko, ondo baron te tena kan ko, any tate hiju pe ondo any ruwedai chi piya. Sartege haga ando misi ko, abu na chiken duku tebu laga kana? Hasu te hasu kanabu, enreo nimin bu red ranun ten reo, nimin poisa karcha etan reo, bunugi ka namo tana. En isthiti re abu china bu chikeya? Hon padhaw achi tenebu, esu bugin school re, enreya fees chi poisa kabu em dai tene. Okoye denganya? Ya esu pure kaji ko mena jo ena apan ge bu adana, endo abu Parmeswar bu kaji ke, Isu nutum te abu guari ke, e soben laga kan ko ondo baron te tena kan ko any tate hiju pe. Endo mar Prabhu Yesu Masi tising ape keya pe tana, Ape chiliken barom tepe tena kana? Ena hoba dayuwa hasu ria ya to duku ya asanti re bue, lakowa rogowa kana bu, kabu tekiyo tana, joma nue ria, tusingen uyun tia ko. Mar endo Prabhu Yesu Masi nia vachan horate apeke kaji pe tana chi añta huju pe. Ondo añ rudu ichipia. Matlab chi apia jo samasya mena ena koete Prabhu Yesu Masi hardu bu sanang tana. Jadi abu ayata kabu hujue, aya keneya kabu ayume, enredo neya samasya koete abu hardu kabu nam daye. Abu hardu nam lagid, chutkara nam lagid, pap hoete chutkara hardun lagid, pap khema lagid, sarte horate sen lagid, abu Prabhu Yesu Masi te huju tege obawa. Jadi kabu hujue, enredo chimineng ayar teñ kajiked duku kowa barom te abu bu tenoa, ondo abu e jiwan, abu e ne homo, ena tege jiwanoa. Ena mente mar haga ondo misiko, añ niming kajikiate, añ ape mankañ dhanyabad pe tana, nea sandes pe ayum keda pe, lel keda pe. Ando chilike pe chirgelia, ena ko ol udubeñ pe, kaji udubeñ pe. Añ ho video, ho sandes bai lagideñ kurumutune. Chi abu ho ko, ho biswasi ko, chiko paiti ten rio, nala tan rio ko, paiti paiti ten rio ko, isin basang tan rio ko, haga misiko, ho message ke ko ayum dayike mente, Añ Ho basa te video sandes ke andoge bai tia añ rasa tana. Endo apeyo mar kaji rasañ pe. Nia video chilike pe atkar keda. Okon tare kami ghati ko bayana, ena ko kaji udubeñ pe, okon tare sudhar tia mena, ena ko bu sudharia. Sartege haga ando misi ko, Prabhu Yesu Masi ye dular abu man ko soben kolo tayuka. Mar endo ando mise bu napam bu pure. Soben ko Jisu nutum te johar.